Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak uroe nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya, sehingga bak uroe nyoe lé geutanyoe dapat melaksanakan salat Jumat berjamaah. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa rahmat dan sejahtera barilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna, sampai troh u daerah Kota Bireuen nyang geutanyoe cintai nyoe. Nyang lôn tuan muliakan, kepada Imam Besar masjid nyoe, dan juga kepada Ketua BKM, dan juga kepada seluruh sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan jamaah Jumat uroe nyoe, semoga di hari kiamat kelak, beu Allah peutamong ke dalam syurga Jannatun Naim. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar khutbah yang dimuliakan oleh Allah. Marilah geutanyoe bertakwa kepada Allah dengan segala kesungguhan hati. Ketahuilah, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan keistimewaan kepada sebahagian makhluk-Nya dengan kemuliaan dan kehormatan. Diberikan kemuliaan dan kehormatan oleh Allah kepada manusia-manusia yang yakin di dalam beribadah, yang taat beribadah kepada-Nya. Karena beutateupeue lé geutanyoe bahwa Allah neuciptakan manusia nyoe, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Allah neuciptakan jin dan manusia hanyalah untuk menyembah-Nya. Maka geutanyoe nyang ka geupeuudeb di ateueh peurmukaan donya, beutateupeue bahwa udeb geutanyoe nyoe kon seukeudar meu'en-meu'en, kon seukeudar neujak buka toko, kon seukeudar neujak teugon-teugon HP. Teutapi udeb geutanyoe di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah untuk menyembah-Nya, beribadah kepada-Nya. Maka bak watée geutanyoe umu 120 uroe lam kandongan ureuëng chik teupun, Allah ka neutuléh reuseuki keupada geutanyoe. Maka meunyoe geutanyoe target raseuki geutuléh 1 M, nyan meunyoe ka troh asie rumoh-rumoh, keudée-keudée 1 M, nyan teupet mata tawoe bak Allah. Maka uroe nyoe lé geutanyoe bék-bék mita-mita nyang ata tan meutuléh. Uroe nyoe le that-that ureuëng jak mita raseuki, jak mita péng keubah seumbahyang. Uroe nyoe le that-that ureuëng laloe deungon beurbagai macam tipu daya donya. Uroe nyoe ureuëng bak-bak keudè kupi seudot, geujak poh 8 lheueh insya geuwoe keudeh poh 3, na nyang woe suboh. Nyan peue ka di ureuëng nyan. Padahai tujuan udeb geutanyoe tateupeue bahwa udeb lam donya nyoe kon maén-maén. Bahkan deungon na teumpat peungajian, na beuet bak masjid, geutem lewat jak duek bak keudè kupi. Nyoe kheueh manusia nyang paleng bodoh di ateueh peurmukaan donya nyoe. Jak beuet adalah ibadah. Apabila geutanyoe hana ilmu, sabab bak jak beuet nyan taneuk mita ilmu, meunyoe hana ilmu tapeubuet ibadah, ibadah geutanyoe nyan seperti debu nyang berhamburan. Jadi hana tapeubuet nyan meunyoe hana ilmu. Maka takalon uroe nyoe ban lheueh raya ureuëng-ureuëng jak rilek, jak piknik, jak liburan lebaran. Takalon até treun moto luar biasa, Fortuner, Pajero, Xpander. Teutapi meunan troh bak teumpat meuwuduek, takalon bak rah muka mantong ka sayang, tu rupanya madam muno-muno laju. Berarti takalon hebat. Bak troh bak kulah rupanya meumasalah wuduek gohlom paih sayang. Moto ék geubloe, keudè ék geupeugöt, troh bak meuwuduek ka hana paih. Hana paih tameuwuduek han geutueng seumbahyang. Karena adalah wuduek merupakan perantaraan untuk melakukan amal ibadah salat. Meunyoe geutanyoe ka paih tameuwuduek, nyan ka paih bak taseumbahyang. Meunyoe wuduek hana beutôi, nyan seumbahyang nyan han geutueng oleh Allah Taala. Maka beuhati-hati. Takalon aneuk muda cukôp gagah, bajèe luar biasa, luweue-luweue meuhai, meunan tatreun kadang tajak u Takengon na musala teumpat salat. Tapike bèrèh aneuk muda nyan, iseumbahyang, bèrèh. Rupanya bak taeu teungoh iseumbahyang isujud, ka deuh peurincuan lom. Keunong bajèe kawoh, bajèe ét meunan disujud, ka leumah pulo wéh sabang. Pane geutueng oleh Allah Taala seumbahyang nyan. Maka bagi ureuëng droen nyang muda-muda nyang mé raya, silahkan nyan mé ija-ija krông meunyoe bajèe kawoh ét. Bajèe-bajèe salang nyang rayeuk bacut, nyang gab, bèk bajèe salang murah, nyan tumboh u dalam. Maka bèk neupeumeunan-meunan ibadah nyoe. Udép lam donya nyoe adalah sementara. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Udép lam donya nyoe cuma sementara, akhiratlah nyang kekal masa. Maka udép lam donya nyoe bèk that neumeulaloe. Bèk abéh patré bak peubulak-bulak sentée. Cukôp hayeue geutanyoe hebat, cukôp le péng geutanyoe, peurumoh kadang peuet boh. Teutapi geutanyoe bak masalah ibadah gohlom beutôi. Nyan sunggoh rugoe. Cuntoh uroe nyoe takalon le ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe, bak-bak masalah ibadah, nyan lé gobnyan meunyoe rukon seumbahyang 13 peukara nyan mandum-mandum ureuëng jeuet. Rukon seumbahyang 13 peukara geubagi keupada lhèe, na rukon qalbi, na rukon qauli, na rukon fi'li. Jeuet geu ureuëng ata nyan le nyang jeuet. Óh lheueh nyan jeuet geulom kasat, ta'rat, ta'yin, oke. Teutapi uroe nyoe le that-that manusia nyang hana ipeupah lom rukon 13 nyan. Teuh cuntoh. Meunyoe ureuëng peurtama niet dua beurdiri lhèe teukeubi peuet Fatihah sampoe saleuem, nyan le ureuëng nyang jeuet. Teutapi dumna na ureuëng nyang jeuet, padum boh syarat dong. Ha, bèk neupike uroe nyoe ka bèrèh dong ku, ilong rukon seumbahyang sira plueng jeuet. Sira kuduek upet mata jeuet, u dalam na jeuet. Geutanyoe beujeuet beutameurunoe lom padum boh syarat dong lam seumbahyang. Meunyoe bahasa Indonesia, berapa syarat berdiri? Meunyoe geutanyoe hana meudum lom syarat berdiri syara meutuwah, meunyoe biseunih neumantong saboh, bék tamah dua. Meunyoe peurumoh neumantong saboh, bék tamah dua. Peujeuet, rupanya jiôh that-that keutinggalan geutanyoe. Teungoh duek-duek tanyong lé ngon, "Hai, padum boh syarat takbiratul ihram?" Ka hana meudum. "Hai, padum boh syarat Fatihah?" "Uma, hana kumeurunoe droe. Nyang na kumeurunoe Al-Fatihah." Ka meuramah geutanyoe. Sujud-sujud tukui tangah-tangah. Kadang-kadang saf peurtama geutanyoe sabe. Uroe kiamat keulak singoh, até tapreh balasan seumbahyang nyang na le tih. Maka khutubah uroe nyoe paih that-that leuhô raya. Tapeurunoe tanyoe kadang na ureuëng-ureuëng na geupeucan geujak beuet leuhô raya. Kareuna gobnyan baleueh meuteumel titel la'allakum tattaqun, ureuëng takwa. Maka tatanda geutueng puasa geutanyoe baroesa. Meuri teujadi perubahan lam keuhidupan geutanyoe keu arah leubeh göt. Meunyoe barokon geutanyoe tungkang meu'en judi online, jiteubiet game chip domino tanyoe kuasai, jiteubiet game mahjong ban-ban nyoe tanyoe kuasai, teutapi leuhô raya ka tarah jaroe masalah judi online, han lé tatem meu'en judi, nyan geutanyoe ka na perubahan lam keuhidupan geutanyoe. Meunyoe baroesa geutanyoe pancuri kaméng, lam Ramadhan tapiôh buleuen mulia, leuhô raya ka pancuri Honda teuma. Nyan hana hikmah daripada geupuasa cara meutuwah. Maka neutanda geutueng puasa droeneuh oleh Allah Taala dan droeneuh mendapatkan keumeunangan bak uroe raya, meuri keuhidupan droeneuh seumaken göt lheueh uroe raya. Maka syedara lôn bandum, lôn keuneuk peuingat bak ureuëng droeneuh bahwa nyang lagée-lagée nyang masalah seumbahyang neupeupah beutôi-beutôi. Na majeulis-majeulis taklim neuhadiri, nyang sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon neuibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut neuh. Nyang peunteng droeneuh ka troh bak teumpat beuet. Neumeurunoe masalah-masalah seumbahyang. Neumeurunoe masalah-masalah maudhu'. Dan neuingat lôn peugah uroe nyoe bahwa Iblih paleng beungéh jih keu ureuëng-ureuëng nyang meurunoe bab salat. Iblih nyang paleng beungéh jih keu ureuëng-ureuëng nyang meurunoe masalah udhu'. Peujeuet? Kareuna masalah udhu' dan salat siuroe simalam limong boh watée nyang payah geukeureujakan. Hana paih geupeubuet, hana sah ibadah nyan. Teutapi neukalon uroe nyoe, meuseubiet bab-bab weuek hareuta, seudot ureuëng beuet. Bab-bab masalah seudeukah, seudot ureuëng beuet. Bab-bab masalah kawen, beureutéh jai ureuëng. Masalah weuek-weuek hareuta, wali nikah, masalah pulan bin pulen, meudeh lé ureuëng. Teutapi até ka keunong bab salat, tinggai ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng duek bak meuseujid sagai. Ho dum ureuëng nyan, laloe meutamah biseunih, laloe meungon meutamah ngon seuhingga ka laloe bak keudè. Ladôm na cit teungoh duek-duek bak keudè, na nyang meunoe, beuet poh 9 atawa poh 8 até teungoh 9, geukheun bak ngon geuh, "Aduek ilée, mantong treb beuet teungoh 9." Nyan bék cuba-cuba neuduek. Nyan Iblih nyan nyang tukang hôi phon, keunoe-keunoe jih lé saboh glah. Treb mantong poh teungoh 9. Bék neupiôh, meuramah neuh. Le that-that ureuëng teungoh-teungoh duek. Awai mantong poh 8. Poh 8.12, peugah haba lom leumak di Iblih ka trôh. Iseutèl meunoe, iseutèl meudeh, meunoe meudeh. Bak taeu jeuet, mah ka poh 9. Ka tan jak beuet lé geutanyoe. Maka bék meunyoe tujuan neujak jak bak beuet, jak bak beuet ju. Masalah teungoh 9, salat ilée inoe masjid, enteuk tabeuet meunan lé jimuphom. Neu uroe nyoe meunyoe bab laén adat daerah kamoe nyan, majeulis taklim ibu-ibu, meunyoe masalah-masalah yaitu weuek hareuta that le ureuëng. Tapi até keunong masalah seumbahyang, cit ka troh moto LR toh saboh jipeuék ureuëng jak keumeukoh keudeh u gampông laén. Memang ngeuri Iblih nyoe. Dan digoda geutanyoe secara meutuwah tergantung profesi. Meunyoe droeneuh duek bak keudè ureuëng jipeucaya bak suet, Iblih, ya goda droeneuh masalah kacok laju, kacok. Ha, ék tateurimong gaji 2 juta sibuleuen, kacok. Roh meucok plueng u Malaya. Tinggai mak-mak di donya nyoe, tinggai keuluwarga. Nah, meunan. Ureuëng-ureuëng meukat jigoda rot na. Udeb jih. Nyan na jak cok doa. Ikah ka jak cok. Beudôh uroe nyoe jak bak dukon. Ijok ié sikureueng, jak plè keudè gob, cok tanoh-tanoh kuburan, jak maté keudè gob. Nyan keuh nyang buet. Iblih tergantung profesi. Ureuëng nyang bak kantô, isah, ubah péng meu-200 juta. Enggak, saingan lhèe droe, mita laju. Tajok eunteuk. Keu peutinggi bacut, lewat. Ka hana kepala dinas kabit. Rot nan jigoda. Ini pike peue droeneuh Iblih nyoe. Meunan cit masalah dengki neukalon uroe nyoe. Ureuëng dengki nyang sabe-sabe meukat, sabe-sabe meukat dengki. Teungku, na cit sabe-sabe teungku. Ibu-ibu, sabe-sabe ibu-ibu. Lakoe, sabe-sabe lakoe. Iji dengki nyoe saban-saban geutanyoe nyang keureuja kantô, sabe-sabe kantô teuh. Makan peureulée tanong bak ureuëng droeneuh. Iblih keupada ureuëng-ureuëng nyang teuga ibadah nyan jikirém nyan kon nyang sikrek balok jikirém nyan. Nyan memang jikirém peureuti bintang peuet untuk goda droeneuh. Maka lagée bunoe ulang keumbali lôn peugah saat nyoe bahwa beurati nyoe tanyoe teungoh beuet teuga jigoda ulée Iblih, dan cara satu-satunya meunyoe niet tajak beuet nyan bék neuduek bak teumpat laén, kareuna Iblih nyan ka ikirém pasukan untuk igoda ureuëng droeneuh nyak lewat watée beuet kah. Maka lôn ulang sigoe teuk ata bunoe. Bagi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang gohlom jeuet padum boh syarat dong lam seumbahyang, nyan neujak meurunoe. Sabab meunyoe han sép syarat lam seumbahyang, nyan han geutueng seumbahyang droeneuh peujeuet. Kareuna segala sesuatu nyan butuh syarat. Ilôn lôn jak dari Samudra Pasé, Aceh Utara keunoe bunoe peureulée syarat. Putra syarat harôh na sen. Nyang keudua putra keundaraan, boh minyeuk moto, tumboh keunoe bunoe kota Bireuen, nyang keunyan syarat péng, moto itu syarat. Apabila hana sen, hana ngon tajak, han troh keunoe bunoe. Maka meunan cit ureuëng droeneuh nyang barô-barô jeuet rukon seumbahyang 13 peukara, geubagi keupada lhée rukon qalbi, rukon qauli, rukon fi'li, kon meumada ék nan mantong. Nyang keujeuet geujak beuet dari ayunan sampai liang lahat, hana habéh-habéh iéleumé nyoe meunyoe nak meurunoe. Teutapi meunyoe ureuëng droeneuh karoh lam neumeurunoe dan karoh lam ureuëng beuet, teukeudi na sikrek dua gohlom neuteupeue, nyan droeneuh geupeumeuáh kareuna ureuëng meununtut. Nyang paleng sayang uroe nyoe, Al-Fatihah nyang geumeurunoe bak nék geujameun. Nyang muduk geumeurunoe bak nék geujameun. Nyang rukon seumbahyang geumeurunoe, ét rukon seumbahyang 13 peukara geubagi lhée. Óh lheueh nyan gobnyan hana lé teuingat geujak beuet, nyoe sunggoh rugoe. Maka bagi ureuëng droeneuh, ci neucicip nyoe lôn peugah, "Oman, meunyoe rukon seumbahyang bereh, tapi u dalam nyoe kiban teungku solusi?" Ya, tanom lam hati. Insya Allah akan liak meurunoe bacut-bacut. Contoh, syarat dong geutanyoe beujeuet. Syarat dong kan beuna meulhée boh. Syarat dong na lhée boh. Lurus tulang belakang geutanyoe bu lurus. Man teukeudi na ureuëng bungkôk, bék neujak peuteupat lé droe, prap, patah tuleueng gob. Bungkôk lagée bungkôk. Nyang keudua, teutap seperti, meunetap anggota atau teutap seperti bumi beuteutap tadong. Óh lheueh nyan nyang keulhée meuhadab kiblat. Nah, beujeuet troh keunan. Nyan, óh lheueh jeuet teu syarat dong, beujeuet teulom syarat takbiratul ihram. Beujeuet teulom syarat Al-Fatihah. Na sikureueng boh syarat Al-Fatihah. Meunyoe nyan han jeuet neusyara meutuwah, neupatéh lôn, nyan nyang meurunoe ilée. Óh lheueh nyan beujeuet neulom, yaitu syarat rukuk na padum boh, that le mantong. Syarat iktidal nyang meurunoe, syarat sujud, syarat antara dua sujud, kan pun le mantong. Ha, mungken taplôh, yaitu nibak khutubah karena watée singkat. Syarat tahiyat pih tameurunoe. Syarat saleuem beujeuet teucit. Nyan lheueh jeuet ata nyan mandum, alhamdulillah. Engkau jeuet singoh neukalon bak pintoe phon, bak pintoe phon. Singoh idéh di uroe kiamat geupareksa geutanyoe, yaitu masalah syahadah. Sigohlom taék, yaitu titi geutanyoe na tombak. Meunan geutanyoe ék bak titi, nyan na posko, posko para malaikat. Nyan posko phon geupareksa masalah syahadah. Ya. Meunyoe geutanyoe hana paih masalah syahadah, nyan geubuka pintoe nyan, geutiek lam nuraka nyan, kekal untuk selama-lamanya. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan jamaah uroe nyoe bék rhot bak pintoe phon. Sabab malaikat nyang na bak pintoe phon nyan hana carita tajak sogok. Hana tajak carita tajak meungon. Dan meunyoe bit lewat pintoe phon ka raseuki. Nyan geupareksa masalah seumbahyang. Meunyoe geutanyoe paih seumbahyang lewat, meunyoe hana paih seumbahyang geutiek lam nuraka nyan, dan nyan na bangkét lom bak pintoe nyang keudua. Kadang na leuhô tan asa, kadang na mugreb tan suboh, geutiek lam nuraka nyan, dan abéh dosa barô geubangkét lom. Óh lheueh nyan le pintoe-pintoe sampoe masalah, yaitu ilanya. Tapi nyang paleng meungerikan, meunyoe geutanyoe rhot bak pintoe phon masalah syahadah, nyoe nyang ka meuramah. Pintoe keudua nyan hana peulumpoe troh tajak lé geutanyoe. Maka syedara meutuwah, nyan masalah syahadah pun neujak peupah. Meunyoe kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," di bumoe Aceh, ubena brok ulée, aneuëk miet, mandum jeuet ikheun, dan itu pun makna daripada nyan. Bak-bak sikula TK na geupeurunoe syahadah. Bak-bak rumoh sikula SMA na geupeurunoe syahadah. Teutapi, barô beutôi-beutôi sah syahadah adalah ureuëng-ureuëng nyang meudum cit padum boh syarat sah syahadah. Memang meunyoe ureuëng nyang teubiet di dalam pruet ureuëng Aceh bandum Islam, teutapi ék ka paih syahadah? Nyan nyang peureulée teungku meutuwah neupike deungon pikeran nyang jroh. Man pat akan meuteumeung ata nyan teungku nyang keu nyang geujak beuet. Meunabi barô kira ureuëng dua boh golongan, ureuëng nyang beuet dan tem seumeubeuet. Selain daripada keuduanya, nyan hana jôn hana jén, keurimue nyang idong babak luka keunan, nyang keu nyan. Uroe kiamat, pane na geubantu singoh keurimue. Maka ék ka neujak beuet kai kira ureuëng walau kon droeneuh hana seumeubeuet. Maka teungku kiban cara tameurunoe syahadah, jak meurunoe. Padum boh syarat sah syahadah. Geutanyoe han lheueh teuh syedara meutuwah, kareuna jak beuet adalah fardhu ain, kon fardhu kifayah. Andaikan jak beuet fardhu kifayah, jeuet geujak Abu Imum Chik sidroe nyang bak masjid nyoe, laén geutanyoe bebas. Meukat silahkan, hana jak beuet. Ilong teungku toke moto rental, bloe beuleu-leu moto rental. Ilong teungku juragan tanoh, bloe tanoh. Beutôi. Ladôm na cit, ureuëng ka bée tanoh, ka tuha ka bée tanoh, mantong bloe tanoh. Nyan na cit. Ka bloe tanoh meuseujid jeuet. Karat-karat that keu tanoh jinan, leubeh-leubeh aneuk-aneuk jinoe nyan takubah keu jih harta. Meunyoe hana jak beuet. Hai teuoh jaga agama dan harta. Salah-salah, meulinggai tanyoe ipeubloe imeu'en judi online. Imeu'en trading uroe nyoe kana robot sai, robot Maxi, robot Tesla. Ureuëng habéh mita péng uroe nyoe langén, keu lé madok uroe nyoe bak HP bloe robot. Bloe laju, ureuëng habéh plueng gara-gara robot. Keudè-keudè habéh, lampôh-lampôh habéh. Beusadar uroe nyoe deungon khutbah lôn sampaikan uroe nyoe. Sadar, mita péng lam angén nyan kon bandum. Judi, tanyoe meunang keutagihan, talo peunasaran, han putôh-putôh bah judi. Tapi hantom tadeungoe ureuëng judi kaya, na kaya, lheueh kaya, peubloe lom rumoh meu'en judi, ka phak luyak, na cit. Ulang balek ata nyoe. Syarat sah syahadah nyang meurunoe. Padum boh syarat sah syahadah? Sabab jak beuet fardhu ain kon fardhu kifayah. Meninggalkan nyoe beuet geutanyoe teumasuk dosa besar. Han mungken tajak tiep malam, geutanyoe na keureuja, tajak sigoe minggu sigoe, jeuet cit. Bèk tapré-pré meusu 3 minggu sigoe, atau sibuleuen lhèe goe, bèrèh. Nyang hék tanyoe. 10 buleuen sigoe deuh, peue nyan? Bunoe tapeugah Allah menciptakan tanyoe manusia hanyalah untuk menyembahnya. Meunyoe geutanyoe taseumah Allah Taala deungon ilmu, taseumbahyang deungon ilmu, nyan akan geubri keubahgiaan. Geutanyoe udeb lam keuluwarga bahagia, nyan seunang teuh. Geutanyoe na tadagang laba, geutanyoe na keureuja uroe nyoe seunang, nyan peunyeubab keuseunangan nyan uroe nyoe adalah daripada Allah Taala. Maka na ureuëng uroe nyoe péng le, teutapi na cit uroe nyoe hana seunang. Pareksa. Keureuja na teungku kok udeb lom hana seunang, pareksa. Nyoe geutanyoe sang hana paih bak ibadah. Maka lôn peugah uroe nyoe bak ureuëng droeneuh, Allah gét geujaga ureuëng nyang seumbahyang. Meunyoe gét ureuëng nyang jaga seumbahyang, Allah gét geujaga ureuëng nyan. Meunyoe hana gét neujaga seumbahyang, hana gét geujaga droeneuh oleh Allah Taala. Maka lagée bunoe syarat sah syahadah nyan meurunoe ilée. Padum boh syarat sah syahadah, padum boh fardhu syahadah, padum boh keuseumpurnaan syahadah, dan padum boh rukon syahadah. Meunyoe nyan ka bèrèh, óh lheueh nyan meurunoe teuk syarat-syarat nyang na di dalam rukon 13. Mudah-mudahan uroe nyoe meunjadi yaitu nasihat singkat keupada ureuëng droeneuh bandum. Soe teungoh lheueh lôn peugah nyoe kadang barokon nyang han tem jak beuet, neutem jak beuet. Nyang barokon bolong-bolong seumbahyang, nyan geutanyoe tatem yaitu seumbahyang. Nyoe sayang teuh keu syedara-syedara geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Nyang barokon gobnyan hana geujak beuet. Nyang barokon gobnyan hana meutingat majelis taklim. Nyang barokon gobnyan hana geujak meurunoe syarat-syarat yaitu syahadah. Lôn takot até keuneuk woe bak Allah hana seulamat iman. Nyoe nyang sangat lôn takuti, kareuna leubeh-leubeh rhot bak pintoe phon, nyan tanyoe hana bangkét lé, kekal untuk selama-lamanya. Tapi meunyoe lewat pintoe phon ka raseuki geutanyoe, tapi pintoe phon sangat berbahaya. Maka syedara meutuwah bandum, nyang ureuëng-ureuëng keuneuk woe bak Allah meunyoe hana geupeupah syahadah teungku sangat sayang. Lagée-lagée meulinggai padub uroe ka lheueh meunyoe hana paih syahadah gak meurunoe, meuramah cit. Teutapi meunyoe ureuëng droeneuh mantong deungoe saat nyoe bahwa neuteupeue syarat sah syahadah, fardhu syahadah, oh, kujak meurunoe ilée. Ét ka na niet neujak meurunoe, segala keubaikan geutuléh awai. Geutuléh, keudi kadang geucok pulang oleh Allah. Lam padub uroe nyoe, meuurusan singoh pintoe phon, na pat tapeugah, awai that neujak cok. Nyang meudeh ka kutarget minggu keue keuneuk jak meurunoe syarat sah syahadah, fardhu syahadah, rukun syahadah, dan keuseumpurnaan syahadah. Maka seumoga nyang lôn sampaikan uroe nyoe kadang na ureuëng-ureuëng nyang eunteuk geudeungoe langsong jak peubuet nyan ka meuteumeung hidayah daripada Allah Taala, kareuna lé geutanyoe nyoe memang le teungku-teungku geuék di ateueh mimbar nyoe. Teungku A geupeugah seumbahyang dan beuet, Teungku B geupeugah nyan, Teungku C geupeugah nyan, sampai Teungku Z geupeugah masalah jak beuet dan seumbahyang. Teutapi bak babah teungku teuh Allah geujak peuduek hidayah, nyan hana taturi lé geutanyoe. Kadang bak deungoe uroe nyoe, neupeubuet, neutem jak meurunoe lom syarat sah syahadah, neutem jak meurunoe lom syarat-syarat di dalam rukun seumbahyang, nyan beurati ka meuteumeung hidayah. Maka hanya sekian yang dapat tuan sampaikan. Mudah-mudahan menjadi yaitu nasihat yang sangat berguna bagi ulôn tuan sendiri dan juga bagi kepada teungku-teungku yang berhadir pada hari yang sangat mulia ini. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة، وهدى ورحمة للمؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما في الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين.